jilata Guillermo Arapa jupampi. Hermano Guillermo, kamisaki arumt'asiñäni, askit suma jayp'ukipanay, walikpin purt'anawaytax, hermano. Jallalla. Muchas gracias, señora. Realmente, na jumanakar mä jallallt'äwi churapxsman, Radio San Gabriel, primeramente arumt'at jupanakaru, taqpach irnaqirinakaru. Realmente, nayaxa mä ex dirigentejam jutawaytxa parlt'asiri aka femicidio, organización sindical uksa tuqixanakatxa. Ukhama. Verdad, de que jichhürunakanxa bastantemente femicidio utji, jiwayasiñanaka, warmir jiwayañanaka, ukhamanaka utjix, porque naya, sea, realmente nayax amuytwa de que organización sindical, secretarios generales, dirigentes agrarios, jupanakaw apnaqañapa aka Constitución Política del Estado. Ukhama. Y sapa dirigente uk apnaqañapa, ukarjama apnaqañasax aka taqpach comunidad, organización, juntas vecinales, ukhama. Porque jani apnaqtanti ni kunjamaru ch'axwaki ch'axwarxapxi jaqix. Ukhama. Secretario Justicia, tanto secretario general, uka kamachi uñjat'añanakapawa. Porque ukanxay parlchix taqi kunas mä jaqixa derechoniw sasa, ¿no ve? Ukhama. Warminakas derechonirakiw sasa. Pero ukawjan mä juk'it, ukawjan nayax kulirtpi de que Federación Departamental jupaw churañapa aka panka, Constitución Política del Estado. Porque warminaka Bartolina Sisaxatxa igualarakiki uk yatichaña utjañaparakix mamanakatakix. Porque jichhürunakan ukham mä jaqis kun jiwayxaki warmiru. Ukhama. Así que ukanaka janipi utjañapäkitix. Uka dirigentenaka, secretario de Justicia, asamblean tantachäwinakanxa, ukanak mä juk'it orientañapapi. Aruskipt'añapa. Ukarjama jiwasa qamasiñaspax. Por eso es que naya mä juk'it sañ muntxa de que Federación Departamental y Bartolina Sisa wali faltaski instruiñapataki taqpacha los nueve departamentos. Sindicatos agrarios, jupanaka katuñanakap aka Constitución Política del Estado. Ukhamaw chiqas. Hermano Guillermo, jumax askinjam amuyt'arakt'ampi. Nayas kikiparak yaqhipanakaxa arunt'añinas munapxarakstana. Akhamat jan walt'äwinaka utjawaykipana, mäkipasktana, aka pachanakana. Janiti mä juk'ita faltpachustu preparación, autoridades originarias, autoridades sindicales, autoridades khitinakatixa irpxarupxaraki, aka federaciones sindicales jistanwa uksa tuqinakan, yatxat'apxañanakapa mä juk'ita Constitución Política del Estado tayka kamachisa, yatxat'apxañanakapa mä juk'ita, akax sañäni, kawkhantixa estatutonakapax utji ukhamarjama, kamachinakasaxa maymayaw lurt'atarak, hermano, arxatañataki warminakata, wawanakata, achachilanaka, taqinit'ampi. Ukat yaqhip pachanakax inasa jani uka conocimiento ukaxa utjistuti, ukhamaki irpirjamasa, autoridad originariajamasa sarantxaraktan, jani conocimiento ukampix ukaw llakisiñjam jilanak kullakanaka. Kamisak hermano, jumankiw arst'asinkaki, mist'asipksmawa. Kullaka. Kamisak. Buenas tardes, kullaka, digamos, jilata Guillermo ukar arunt'as, ¿no? Jupa parliwa, digamos, warminakaw jiwaraksiwa. O sea, jupax, jupas, nankax, digamos, chuymani, ¿no? Mä sugerencia art'ani, ¿no? Khitisa, digamos, juchanixa, jilata Evo. Kunata, hermano Guillermo. Chachaw nayraxa, digamos, nayrankatana. Ukaw cambiaway, jilata Evo Morales cambiaway, warmi nayranki. Títulonakan, título electoralkunakansa warmi nayranki. Ukata kurirsiña utji chachanakata. Chay Evopi tutay warmim chacham, khitis uk pacienciayani. No, ukaw nataki. Ukata warmi jilpach jiwara, porque nayra jani jiwarkanta, uka taqinakax. Ukata yaqhip chachanakax wali tirikunaka, jawkanakataw akanakax pasawayi, taqi yapanukxa, ¿no? Porque uka chachaxa puestonïtanaw, y warmis puestonït nayrapacha, janiw jichhakïkit, chay Evowa k'axt'apuwayi, ¿no? Ukata akanakax pasatki. Ukham sañ munt jilata Guillermo, ukhamara kullaka. Muchas gracias. 283-2570, ukhamat amuyt'askaraktan hermano Guillermo Purt'ani arst'iri, mawk'ita akapachanxa inasa, mawk'it jani sum uñjat'ktanti pankanaksa, mä preparación ukax phaltkstuti, ukhamat jiwasax sarantayapxañanakasataki, markasa askinjama, jani kuna jan walt'äwinakas utjpati, ni aka violencias, ni warmir jiwayañanaka, yanqhachañanaka, jiwaskam yanqhachasiñanaka sasinwa amuyt'askaraktan hermano Guillermo. Yaqhipachaxa, janikiw mä suma preparación utjapkistuti jilanak kullakanaka. Kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkakima. Bueno, gracias, buenas tardes. Kullakita Carla, na arst'asita aka departamento de Oruro, Curahuara de Carangas, ukatpacha na arst'asita kullakita Carla, mana tuqita arsikta, violencia tuqit, ¿no, kullakita Carla? Hermano, jilpachanxa kunamat sakhamat aynacht'pachatan, janikicha markachirinakaxa sumpacha yatxat'ataxpachatana, jall ukhamat violencianakar sarxañatak ukanakat aruskipt'askarakta. Ah, bien, gracias, kullakita Carla, porque yo no estaba, ese rato estaba escuchando y no estaba bien al tanto. Bien, al violencia, al ver, de este tema yo quiero que plantear, ¿no? La violencia es a toda Bolivia lo que está ocurriendo, esta violencia es muy preocupante, tanto a las mujeres y a varones están violencia demasiado acá Bolivia markasana, y eso es muy preocupante, no sé en qué forma, tiene que haber una ley, ¿no? Ley ya está fuerte, empezando de nuestro gobierno, nuestro presidente Arce, ministro, ya está, ya está Luis, ya está, al respecto también quiero mencionar, ha habido una violencia aquí en nuestro municipio Curahuara de Carangas. Igual manera ha habido una violencia gravemente entre jóvenes, ya, una violencia, panaka jiwasa, panaka cuartelam sirviskapxana, cuando ya está, como violencia utjixa aka Curahuara de Carangas, y como naka jachjañanaka utjixa, y es muy preocupante, y ha habido una violencia aquí en Curahuara de Carangas el año pasado, en 2023, y esa situación hemos ocurrido, y también eso nomás quería decir, kullakita Mari, no, kullakita Carla, sarakiñäni, y mä qhipür arst'asinkarakiñäni, qhipürkama. Tatawa, khaysa provincia Curahuara siwa, khaysa departamento de Oruro uksa tuqit jawsant'aniwayaraki, jilatar yuspajart'atata ukhamat yatiyankiri yaqhipachax ukhamatwa, jan walt'äwinakas utjaraki, khaysa provincias tuqinakana, asesinatos, violencias, infanticidios, feminicidios, jall ukanakasampi. Ukhamakipan hermano Guillermo, jaqhat'askakiñän jumankiwa. Sí, evidentemente, ukawjanakatxa wali aruskipt'aña wakisirak, ¿no? Porque sapa organización sindical, ukanakanxa estatuto, reglamento utjistupi, ukat ukanakaxa mucho más constitución política de Estado, educación tuqixa, lo mismo, ukanakas janikiw sum apatäkitix. Entonces, aka femicidio, ukanakaxa, alcohol, cerveza, uka wal dañochaski aka waynanak tawaqanakarus. Entonces, por eso es que nanakaxa como tercera edad sañ munaptxa, de que akanaka mawk'it chhaqaspa. Si no, janiw walt'ayxiti aka alcohol, cerveza, uka culpanix akham nuwasiyañataki, akham divorcio utjayañapataki, akham separación utjayañapataki, ukanakaw causa, ese es, ukaw mawk'it nayatak wali jach'a llaki, hermana Carla. Llakisiñjamaw yaqhipachax hermano, aksa tuqit ariskipana. Mawk'ita inasa faltstu políticas del gobierno, jall ukhamata. Kamachinakax utjapxistuwa, arxatiwa achachilawichuru, arxatiwa wawanakaru, arxatiwa warminakaru, pero falta hacer cumplir, jistan hermano Guillermo. Janiw phuqt'atäkiti, arukiw aruñcht'ata, qillqatakiw qillqt'ata Constitución Política del Estado, tayka kamachisasa thakhichatak jall ukhamatampi. Yaqha markaxanak uñt'añän khaya Europa, China, jistanti, China marka, Egipto, uka markanakan jilanak kullakanaka, akhamkas jan walt'äwinaka utjki ukaxa, kamachinakaparjamapi phuqt'ayapxarakix. Kamachinakaxa ukarjam lurt'atarakiw uksa tuqina. Mayni jaqi jiwaya, warmi jiwayaxa, jupa uksa tuqinxa, uka jaqixa jiwayataraki. Mayni corrupto, lunthat jaqi, jan ukaxa, sañäni aksa tuqita, sallqantir jaqixa, jan ukasti narcotráfico ukham jaqixa, kamachinakapaxa, ukhamarjam lurt'ata, jiwayataru, jiwayatarjam lurt'atarakiw jilanaka kullakanaka. Pero aka Bolivia markasan janiw ukhamarjam kamachinakasax lurt'atäkiti, janiwa ukax kun kamachikichi, mä ratuki carcelar jist'anchitan mä 15 años, 10 años, 20 años, jall ukhakichini, jall uka kunkim inasa, jani sumpacha, chiqpach jarjaruñax utjchiti, ukatwa khaysa markanakaxa es un país desarrollado jistanampi, nayraqataru sarantäwinakax utji. Pero aka Bolivia markasansti, janiwa uka kamachinakarjama phuqt'ayatax utjiti. Kamisaki hermano, jumankiw arsasinkakim. 283 25 70, uksa tuqirjamawa akaxa jawsant'anipxät jistanampi. Hermano Guillermo, jupampiw arxat'askaraktan jilanaka kullakanaka. Kunatsa ukhamata jiwasanakax aynacht'arakpachatan. ¿Será por falta de liderazgo? Saraktan mä aru jiskt'asiwin hermano Guillermo. Yaqhip pachanakaxa, kunatsa aka liderazgo uksa taypit sarantat utjarakpacha, provincianakan anchhitpachax utt'ayatax utjawayiw autoridades sindicales, autoridades originarias, jupanaka. Pero jupanakaxa mä líder ukhamaxapchixay ampi, hermano Guillermo, mä líder ukhamat. Pero jupanakax yatxatt'apxañanakapay kamachinaka. A ver, kawknirinakas arxatapxistu, kuna kamachinakas jan akaxa walt'ayapxistu, kawknirinakas mayiwinakaxa, jall ukay mä líder ukax jilanaka kullaka. A ver, katuqt'añan, kamisak hermano, khuchuqtawayarakikiw ampi. Ukhamatwa hermano Guillermo arxat'askaraktan, pero aka pachanakan janikiw ukhamata uñjatäkiti, inasa yaqhip pachanakaxa, mantantarakstan sin conocimiento jistanampi, jan yatkasin mantantan, ukhamaruki sarxarutax, ukhamarukiraki qhipaqtix mä comunidadax, jani nayraqatar sarantäwixtix. Mä líder suma yatxatt'atatimxa mantantixa, aka autoridad originaria sindical ukhamaxa, ukhamarjamaraki, uka markapaxa nayraqatar sartäwix utjarakinix, janich hermano Guillermo. Exactamente. Y evidentemente, mä dirigente, autoridad, waynas tawaqus, dirigente mantaspaxa uka kamachinak uñjat'asa uk apnaqañapa comunidad, pero munañaparaki apnaqi, así que janini, jani kamachinak uñjatxiti, ukatay ukham organización sindical uka utjaski uka problemanakax utji posteriormente, ukat jani suma uñakipt'atakiti, educacionam awk'it faltistu. Carga. Jaqix dirigentenakas wasta, umañaruki saraskaraki. Ukhamar kuna jani dirigente autoridad jikisipi, umañaruk saras. Respet faltxaraktan ukanampi. Uka jarakipi, por eso es que naya jistxa, bajo la Constitución Política del Estado, taqpach dirigentenaka apnaqt'añani comunidad taypin, mä zona taypin, ukham nayax jist naya. Ukhamaw chiqas jilanaka kullakanaka, yaqhip pachanakaxa, akhamat autoridad, janiw jisktanti, ay, ichhax provincianakanxa, y akax sañäni, dirigente autoridad ukax lurt'atapi uraqirjam, jumaru wakt'atam, ukaru jumaru waktan, ukatakisti kunjamapxañanakas, sas jilanaka kullakanaka, taqini líder ukhamapxañanakasaxa, taqini yatipxañanakasax kamachinaka, leynaka, Constitución Política del Estado kamsaskisa, estatutosaxa, sapa comunidadanwa jilanaka kullakanaka utjaraki, uka estatutonakas yatxatt'añäni, ukhax taqiniw líder ukhamarakiñäni. Kamisak hermano, jumankiw arsasinkakim. Waliki kullaka, kunaykutix anchhita ukhama jiskt'äwiw utjaski, utjaraki programa de Radio San Gabriel. Churkamatakix hermana, kuna pachatix 1875, fundación de la República, uka uksan, ukamara, 1926, ukhamara, Constitución Política del Estado, la familia Arce Hinojosa, yaqhanakampi. No, entonces, chay uka constitucionampi, anchhitkamati, churkamatakix sarnaqataski, ukharukipini sarnaqataski. Chay ukaxa, janipi aka originario favorakitas, uka invasoranakan favorar, ay, uka ladokipiniski, chay uka anchhita, uka mistuñatakixa, uka De nuevo hay que formar la Constitución Política del Estado hacia para lo originario, hermana. Si no es eso, janipiniw, ukhamakipiniskañäniwa. Ay, uk na arst'arakirista. Hermano, jallallt'atätaw ukhamat jawsant'aniwayiri, ukhamat amuyunakasa katuqt'añän, ukhamat amuyunaka, jilanak kullakanakaxa ch'ikikankañanakapamp jawsant'anipxi, wakisiw katuqt'asipxañanakasa, chiqas ukhamapï sasin, ukhamarjam sartañän ukax nayraqatarux markasax nayraqatar sartäwikipiniw utjarakïn. Saskayätanwa, inasa mawk'ita wali pisikistana, akax sañäni educación taypita, jani sumpacha yatxatt'tanti mä empeño, mä voluntad uk utjchit jiwas taypit yatxatt'añataki. Kamisak hermano, jumankiw arst'asinkakima. Hermana, buenas tardes. Uka hermana uka parlaski walikiski uka. Uka mayni hermano, Evo juchansi, Evo janay chanichikixa. Utapara chani, Evo chani. Utapara charpachaxa. Uka jani walikixa, uka partispa, jani ya partis. Uka mä hermano sarakiwa constitucionanaka utjañapsi. Constitución apt'ata, comunarionakax constitución apt'ata, uka alcaldean uka leyinakap apt'ata, ukhamaw leyinakanx parlxapxi. Janiw ukax problemäkiti, yatxapxiwa. Problema akawjitaw hermanonaka. Ukunat uka chachax warmir jiway, warminakax awisa yaqhipa wawanakar jiwayapxaraki. Problema alimentación, pasirinakan parlapxi yaqhip hermanonakap jawsanipxixa, parte alimentación, uka wali jach'a juchanixixa, achaxa. Ukatxa trago, cerveza, uka tragonak, uka wali juchani. Ahora sañän uka mä hermano Cocalero ch'axay Corroyco. Corroyco na sarti uñjanti, Corroyco pata, Corroyco cholo taqi uñjanti. Nayraxa, naranja, frutanakaxa, mandarina, naranja, wali jach'uraskiri. Jichhaxa ch'usa q'ara ni frutax utjxiti. Uka, jupanakax cocakirak lurxixa, kuntakirak coca lurapxi. Narcotraficantenak coca lur aljañataki lurxapxtaxa. Janiw ukax wachax, animas cocanakamaxa, plastic khamakixi, coca akhunitax janiw suma akhunitxiti, plastic khamakixari cocanakax uka alxapxixa. Uk amay, amay, hermano. Uka, ukhama japta jumanaka yungañanakaxa. Ukat sirisna, hermanos, parte alimentacionatxa, waskitatxa. Uka pollo jutkix Santa Cruz, ukax contaminatkamaki jut, vacunatkamaki jutxchi, ukakirak maq'asan, Alto Patani, Malta, restaurantenakax, pollo, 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 runa, día y noche, wawanakaxa, pollito, pollito, ukar yatxatäxarakiw. Ukaw problema. Ukatxa tragonak, uka waynanakax trago. Ukatay jan walinaka utjaxiway, jiñanakax tawaqunakar jiwayxap, warminakar jiwayxap. Yaqha chachanakax warminakam sarxapxarak, warminakax yaqha chachanakam sarxap. Ukat jiwaysipxi, ukanakar ichas policianakax katuntaskix qhana. Yaqhipawjanakar jan walinakapuni ukax punxarakix. Uka problema anchitax. Gobiernos janiw akhamskiti. Uka tragonak jana fabricanak jist'antxañapaw, no puede, pues. Impuesto jay pagapti, ukat janiw gobierno ukax jist'antkaspati ina. Ukay problemax. Jiwasanakas lo mismo. Jichhax contaminacionat parlañan uka animalanak wawanakas aka maq'atanxa. Uka Santa Cruz wal apanipxi uka pollo, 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 pollo. Ukax contaminatkamakix. Jiwasaxa, alaraktan ukanak wal maq'atan. Uka maya problema utji. Uka nailonanaka, ukanu alastan. Nailonanakaxa, montón, montona utji, jan walipunixi. Uka chinonak jay fabricti, uka khitiskit, ni gobiernoskitixa, uka nailon jist'antxañapa uka fabricti, jiwasasi, dirigentenaka jist'antxañapa, ni, nunca, nunca. Ukhamarakipuni awis sarawantawayxañäni, ukhamarakipuni jaqi jiwaraskanisa, jiwaysiskanisa, ukat k'iris hermana Rey Sangarejo. Muchísimas gracias, hermano. Jallallt'atätaw ukhamat jawsant'aniwayiri. Yaqhipanaka ukhamat arst'asipxaraktan, hermano Guillermo. Sí, evidentemente, aka uraqinakxat, ¿no? INRA tuqixat nayax parlt'añ munarak. Evidentemente, nayax sañ munt uñjarak, nayax, nayraxampix, ¿no? Patäxanakansa uraqitxa INRAx lotixaña, hasta jilamaru, sullkamaru, kullakamaru churan. Dirigentew uñjañapax sumxa. Dirigente kullakapaw, jilapaw, aka, uka uraqitxa, ta, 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 chiqapat. Chiqapañapay, uka. Dirigentew yatix. Pero insankirinaka jani yatkiti kullakapach, jilapach, na. Arxatasxapxasa ukhamaxi. Arxatasxapxak. Jilapakiw katuntas q'al uka uraqinak, kullakapaxa jachaski insa oficinan. Jilaxakiw katusxi, jani naya churxapxit uraqi, ni mä jisk'ich churxapxitut ukham. Ukanak mä juk'it nayaxa observawayt, denunciawayt, dirigentenakaxa sum uñt'apxi, khiti familias, ukaxa kullakar, jilapar churañaparaki, ¿no? Ukhama. Entonces, bajo la Constitución Política del Estado, uñjat'asa ukanak churañanakapax. Jani ley insampi, gobiernompi atipayasknati, jiwasay dirigentetan, jiwasay mä jila sullka jakastan, ukaxa churañaspa, jilar sullkarjam, kullakarjam churañaspa uraqinak. Aun cuando jisk'itäpans, ¿no? Ukhama. A ver, jawsäwinak katuqt'añän. Kamisaki hermano, jumankiw arsusinkakima. Buenas tardes, hermana Carla. Jallalla hermano, jumankiwa. Ya, uka tuqina parlt'asiptaxa, uka tuqit, a ver, kunturu, a ver, sart'añän, a ver. Ya, aka tardenxa, uka hermano Guillermo, no sé, uka walja jilanaka, ichhukusirak, ukat akaxa, yaqhipax juchanchapxta alcoholaru, siwa yaqhipaxa, ya está, cervezaru juchanchapxta, claro que ukax juchaniraki mä parte, pero kamisatix naxa sirispa, mä hermano saskana de que leyinakasa jan ukarjamäkiti, leyinakasa. Nayra inka tiempo leyinakasa utjarakitayna sawa, ukhamiw sa, kuna tiempo importancia churxtata. No seas ladrón, no seas robo, no seas jayra, no seas llunk'us, ukhamarakut. Uka leyinakasa jan utjiti porque China markanax sañän, digamos, pasirin ilustraskayarakiyanaysi, mayamps ilustraskiw. Jumatix khaqi phaytasinaytax, a veces mä qhitatxa sarnaqpachatax, hermana Carla, ukat. Cigarro jaytasinaytax, a veces armtasimas. Khaysa China markan jornalaw ukankaskiwa. Ukax, claro, controlatäpacha, hasta inas tiempo controlatäpacha, uka vigilancia, cámara de vigilancia, ukham controlatäpacha, pero más que todo leypa. Ukat ukhamaskiw si ukaxa. Qhiparman, hermana, mejor dicho, hermana Carla. Jall ukham leyinakaw utjañapa, ukhakipiniw jiwasa inas copiasin walirsis, pero a veces ukan utjiti ukaw natakix, ukat ya, ukhamaraki uka hasta gobernantenakasanchix, akax ñapaya, problema del Estado ukañapaya. Jani problema del gobierno ukañapäkitax. Problema del Estado yaqharak, problema del gobierno yaqharak. Ukat políticas del Estado, ukhamañapaw natak parece, ukat, ukay ukanak ut'ayaña, taqiw aka congresonakan, congresonaka, sindical tuqinxa, Congreso Nacional, o sea, Congreso Departamental, o sea, Congreso Provincial, o sea, Congreso Sectorial, jall ukanakan aptxañächi, ukhamaknaxa upint'awaysta hermana Carla, y ukhamarak hermano Guillermo, bueno, mä arunt'awaytu, bueno, ukax ukankaskaraki, bueno, aka tuqit amuyt'ayaski jiwasaru. Gracias, hermana Carla, sutixax Erasmo. Dios mediante, hasta otro día, hermana Carla. Gracias. Erasmo, muchísimas gracias. Jallallt'atätaw, hermano, ukhamat jawsant'aniri, jilatax wali yatxatt'atapaniw aksa tuqitampi, jilatax kamst'isa. Políticas del gobierno, políticas del Estado, ukawa turkaña wakisi, kamachinak tuqinjama, ukhamata akaxa phuqt'ayañataki. Pero yaqhipachanakax janikiw phuqt'ayatäkiti, kamachinakax lurt'ataki, jayst'ataki, jall ukhamaw. Akapachanakansa, Constitución Política del Estado tayka kamachisasa, thakichatakiw uñjasiway, pasigri gobierno taypitsa, jichha taypits ukhamarakiki. Janiw sumpacha ukarjam sarxatatax utjiti, ukaw wali jach'a llakisiñjam jilanak kullakanaka. Uka Constitución Política del Estado tayka kamachisaxa, askinjama lurt'atächixaya, taqiniw ukatakis jayst'awaytana, sarantawaytan jayst'añataki, askiw jiwasatakjam sasin, pero janikiw phuqt'atäkiti, hermano Guillermo. Sí, evidentemente, ukawjitanxa janipi suma uñakipt'atäkiti. Leyinaka lurataski, pero janipi uka phuqatäkiti. Por ejemplo, nanaka como tercera edad, naya sañ muntxa de que nayax nacido desde 1950, jichhürkamax aka democracia walïchinix sayätxa, pero jani peor, peor akixi aka. Jaqi jiwayañanaka, femicidiona utji, jani trabajapxiti, jayräxapx jaqixi, dirigentenakas hasta gobierno uñkatatak sarxapxi, jani utjiti, mä awk taykat sintisiña utjitix, porque aka democraciampixa peorjamakix nayataki. Porque realmente waynanakas, tawaqunakas, Janikiw ni educacionar sarxapxiti, y wawanakas ukha desamparatak uñjasxapxi, utatsa aka La Pazaru jutxapxi, estudiaskiw si wawaxasi, pero jani estudiakiti, umaski, uka ukanakan sarnaqaski, uka ukanakat mä juk'it wal jiwasa pierdisktan ukanakat. Amuyt'añatjamaskiwa. Amuyt'añatjamaskiwa, dirigente ukanak amuyt'añanapuka, sapa comunidad, sapa ullañapax uka Constitución Política del Estado. Kamisak hermano, jumankiwa arst'asinkakima. Aló, buenas tardes. Kamisak jallalla jilata, jumankiwa. Bueno, naya arxatañ munta. Amuykatax janjamaki amuyapktanti, kunakasti gobiernompïtansa. Ancha democraciasta, janiw democraciaxa yatiqañaw kunas sañs muni. Sañ muniwa primer lugar número uno, phisqa elementoniwa democraciax. Primer elemento, derechos humanos, ¿no? Juman derechop, taqin derechop. Independencia de poderes, Estado de Derecho, ¿no? Entonces, elecciones libres, ukaw sañ muni democracia. Janiw aka gobiernox democracia sapanakiti. Aka gobiernoxa, kun sapanakaxa, delincuencia sañ muniwa, jan wali lurawinaka, ¿no? Leyinakar jan respetaña, uka gobierno akaxa, Evo Morales uk apaniwayi, ka Venezuela, Cuba markan apanaqapx ukanak ukxa, ¿entiendaptat? Entonces, uka kasunxa, leyes utjaskani, Constitución Política de Estados utjaskaniwa. Janiw jupanakax ukarux ni yäqapkanis, ni ley utjataps amuyapkaniti. Kunats jupanakax kunas conviene uka apanaqapxani. Entonces, jumanakax sapxañamawa, piensapxañamawa, mä gobiernos normalmente liberal. Janiw neoliberal, es liberal. Kamsays mun ukaxa, libre jakasiña. Ist'añap taqi maynisa, suma, jupanakax kawkhimpis anchax qullq ganasipxix waljata, pero mä jaqi pobretakix janiw kunas utjkiti yanapt'awi. Manukiwa mansus sisipki anchaxa, manus walt'ataw utji 37 mil millones de dólares ukham manuxtan yaqha markanakar. Entonces, uka kasunxa, gobierno cambiañaw, hermanos, no hay más otra cosa. Ni inamayaw arunaqasiskañäni, ni ukham sarawiniwa, uk sañ muni, el modelo que tiene es transnacional de Cuba traída. Muchas gracias, hermana Carla. Jallallt'atataw, hermano, ukhamat jawsant'aniwayiri, ukhamat amuyt'askaraktan, hermano Guillermo. Sí, evidentemente, uka walwi jiwaskipka, aruskipt'añaspa taqpacha dirigentes sindicales, ukham organización, Federación Departamental, Bartolina Sisas, jupanakamp chika uka aruskipt'añaspapi. Mä suman qamañatak, mä suma uru uñjañatak, pero resulta de que janiw ukhamäkitix jichhürunakanxa. Awkinakar ukham apanuqxap calleru, wawanakas janiki educación sum saraxap. Kunjams ukat gobierno lursna, qharu jurpuru, kunjamti Felipe Quispe saskanxa, jiwasan markasaw aka, jiwasan markasaw. Pero jiwasa alcohol umaskañän, murin thuquskañän, kunjamats gobierno apnaqna. Ukanakaw mä juk'it cerveza, alcohol jaytanukuña, ukat jiwasa líder sayt'sna aka compañero Evo Morales kamas. Kamisak hermano, jumankiw arst'asinkakima. Waliki, Walik sañäni, kuchuqtawayiw ampi. Ukhamat aruskipt'askaraktan jilanaka kullakanaka, kamachañas wakisispana, aka pachanakana, ukhamata nayraqatar mistsuña, inasa educación uksa taypi wali pisikipin sarnaqstana, políticas del gobierno uksankirinakaw mä juk'ita turkapxañanakapa, aka tuqit nayraqatar sartañataki Bolivia markasan. Uka jan walt'äwinakax utjañapatak. Mayni jilatax jan ist'askanampi, manq'aña tuqinakana, jall ukanakan qhiwa, akaxa jani suma maynix k'umar jakasxiti, ukata kun wali juchanchasiñanakas utjaraki, sasina. Kamisak hermano, jumankiw arst'asinkakima. Kullaka Carla, con Francita, kuchuqparakituwa. Soy ex trabajador de la Corporación Minera de Bolivia. Nan amuyt'äwixa, Hermano, wali jichhür tiemponaka, anchhit mä, ninkhar mä jilata, hasta gobierno cambiaña, evidentemente, gobierno cambiaña, pero Constitución Política del Estado lurataxa, kamatakixa, q'aran luratachixa, q'aranakan luratachixa, ukarukipini jiwasa ukar saraqatastan jaycha uka, jiwaskama apnaqasiñatakixa, Constitución Política cambiaña, todas las instancias públicas hay que cambiar. Recién vamos a ser libres para gobernarnos nosotros mismos, porque de lo contrario, anchhitaxa q'aranakan apnaqatakipinistanxa, hermano. Ukaw cambiaña, porque mayoríaxa anchhita originarios campesinos, mineros, ukatan, jupanaka markawxa anchhita kamachkapxi, a ver, Santa Cruzaruwa wali qullqinaka, patronanaka wal concentrar, ukxaruwa ex militares jubilados, ukaruwa tantakaskapxi, ya. Jupanakaxa anchhitaxa t'aqaqtanpin munkapxi, yaqha nación organización munapxi. Uka jupanakan pensamientopaxa, ukanak t'unjañatakixa, jiwasanxa, Constitución Política, uka jach'a kamachitaxa, cambiañaw wakisi, ukati, nanakax, mineronakax, anchhitkama, kuna beneficios nanakax utjixawit, markachiritaki, minerotaki, campesinotaki, jani kuna, jupanakakiw, kunati qullqis utji, apsusiskapxi, jiwas campesinotak, minerotak, anchhitax, kunayman, lo que podemos estamos viviendo, hermana. Ukaw jan walïkit, hermana. Ukaw na arskirista. Hermano, jallallt'atata ukhamat jawsant'aniwayiri, hermano Guillermo Arapa, taqi chuymampi yuspajart'awayapxsman purt'anitamata, jaysa provincia Nor Yungas, Arapata, akaxa Quripata, uksa tuqitpacha. San Félix, está. Ajá. Evidentemente, wal yuspagarxma, anchhit ratunxa, jumanakar katuqt'apxista akasa, San Gabriel, arst'asiñataki. Walik. Chimpi, arumt'asiñ munarakta. Arumt'añan. Comunidad de San Félix Coripata, ukanki yuqaxa Orlando Arapa, yuqch'axa María Sayri Calle, jupanakax khayankaskarakpachaw ukat, jupanakarus arumt'atarak, sobrinonakax jawtirak, aka Aníbal, Virgilio, ukanaka khayan jupa inal mamampi irnaqasipkarakpacha. Muchísimas gracias, hermana.